Hej, tikilluaritsi Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut suunuku kiinnamiittartut eqqartussuakka, filmiliutaanni kipisaqattaaginnaavikkami naalisillugit, kiinnamoortuinnaat ullumikkut eqqartussuakka, ullup tulliani isinut assigiinngitsunullu aamma eqqartussuakka. Massakkut primerinik aallartissuara. Primeri suunuku, primeri assigiinngitsunik siunertaqartarput, porenik millisitsisarput imaluunniit orsupalittut ikiorsinnaasarpai, orsupalinnera annikillisinniarlugu immaqaluunniit panertut primerertarput panerpallaannginnerussaammat, taamaammat primeri assigiinngitsorpassuupput. Kisianni uanga orsupalittumik ameqarama orsupalittunuunerusoq atortakkakka nuisissuakka. Aajuna iluarinerpaarpaasara Rimmel Londoniminngaanneersoq Fix and Perfect Pro 2, allattornikuuakka tamarmik ataani tungaani, sorpiaanersut atii paaserusukkukku takusinnaavat. Una cremitut isikkoqarpoq, iluarisorujussuara, foundationernik sivisunermik atortikkalertaramigit, taavalu qaqortuugaluarluni qalipaateqanngivissorami tarngukkaanni iluarisorujussuullugu. Taava aamma orsupalilluartunut piukkunnartorujussuaq, kisianni qanormaa maanna soorlu amik katagaasappat taakkua ersarissisittorujussuaq, kisianni taakkua piiartarukku soorlu Clarisonic atorlugit, tandbørstiusannguaq kiinamut atorlugit taakku piiartarukkit imaluunniit scrubberlutit piiartarukkit una atorsinnaasorujussuat. Pore minimizeri Dioriminngaanneersoq, imaanngilaq Dioriminngaanniit atussasoq, nunatsinni taamaallaat takussaarpianngiinnaramik, tamakku qanormaa primerit. Taava una aappaluangajattumik amiittut qalipaatilimmik peqarpoq, taavalu immaqalaralaannguaq neutraliserertarlugit, taavalu una assorujuk qanormaa qillerunnaartitsisarpoq. Sukkasoorujussuarmik tulleriiaarlugit oqaluttuaripallappakka takisoorujunngorsinnaagamik. Aamma panertunut uanga una piukkunnerujussuara, e.l.f. Mineral Infused Primer, taanna qalipaateqanngivippoq. Ajoraluartumik unartaa sequminnikuuvoq, e.l.f.-imi takussaalaartorujussuuvoq, kisianni imannak skruea piiginnarlugu atorsinnaasarpara imatut. Aamma Maybellineminngaanneersumik primerimik, silikonigasorujussuarmik akimut ersittumik peqarpunga, imatullu isikkoqarpoq. Aamma taanna iluartorujussuuvoq, pujattorujussuugami, panertumik ameqaruit atorluarsinnaasorujussuaq, iluarisorujussuuara, orsupalikkaluarlunga aamma uanga iluaraara. Primeri tassaapput foundationimik sivisunermik atorsinnaaniassagatta primertarpugut imaluunniit porivut ersarippallaaraangata millisikkusullugit taassuminnga qallerlugit ersarikkunnaarlutik kusanarnerujummik foundation ikkussinnaasarmat. Taamaammat eqqarsaatiginiariuk primeri atorfissaqartinnerlugu, taavalu primeri misissorniarigit suut sumut atugassaappat, suut iluarnersaappat orsupalittunut, suut iluarnersaappat panertunut, ila assigiinngitsorpassuugamik. Taamaammat uanga uku misilinnikuusakka taamaallaat eqqaalaaginnarusullugit. Taava aamma massakkut BB creameqarpoq, BB cream mutiusorujussuupput immaqa nunarsuarmi. Kisianni uanga iluarinerpaasara BB creaminik misilinnikuusara Garnieriminngaanneerpoq, Skin Natural BB Cream Miracle Skin Perfector in combination to oily skin, una iluarisorujussuara, alkoholitalerujussuuvoq, tipaa sakkortulaartorujussuuvoq, taava kisianni 5 timer missaa atorsinnaasarakku iluarisorujussuara, taava puillattaasarpoq ullup ingerlanerani una atoraangakku, taavalu SPF peqannguatsiarpoq eqqaamanngilara, taavalu angilaartorujuulluni 40 milliliter, kisianni nungukkunarpara, naggami atorukku nungussagunarpara, imaarussimarpaluppoq. Taava aamma Rimmel Londoniminngaanniit BB Cream 9-in-1 Skin Perfecting Super Makeup, SPF 25, ima primertarpoq, cremertitsisarpoq, pore millisittarpaa, concealertarpaa, qallertarpaa, manissisittarpaa, qillerunnaartittarpaa, qaammartittarpaa taavalu illersorlugu taamaammat qalipaataa uannut eqqunnginnami primeritut atorsinnaasarpara kisianni maluginiarpara primerikkut allat pitsaanerusut taamaammat una atukulaartorsuunngilara, kisianni una nungukkukku una nungunniarsareqqaarlugu aatsaannguaq taama pisissuunga. Massakkut foundation eqqartussavakka, foundation assigiinngitsorpassuupput panertunik orsupalittunut sanaajullutik, uanga orsupalittunut iluarinerpaasakka, qillertitsineq ajorput, mattiupput, taavalu long wearing, taamani allaqqarrattarlutik. Taamaammat illit pisariaqartitat eqqarsaatiginiariuk amit ullaarnganiit unnuup tungaanut qanoq misinnartarpa, orsupalittarpa, panerpa assigiinngitsullu. Uanga dehydrereqavoq kisianni orsupalillunga suli, kisianni taamaakkunnaapajaarnikuuvoq, annikillingaatsiarnikuuvoq cremikka pissutigalugit, kisianni imaanngilaq orsupalikkama cremernaveersaassasunga, cremerneq pisariaqartorujussuuvoq. Kisianni foundation assigiinngitsut pigivakka aajuna ima Lumièrenik allaqqasoq, panertunut tulluartorujorujussuupput, immaqaluunniit Pro Longwearinik allaqqasut, imaluunniit Longwearinik allaqqasut, foundationit pitsaasorujussuupput orsupalittunut amilinnut, taakkuukkajunnerugami qillinngiivissut. Soorlu aajuku qillilaarnikka, cremerninninngaanniit taakku qillilaarnerupput, taava taamaattoqanngiivissut, orsupalittoq nuannarisorujussuusarpaat taamaattoq. Imaanngilaq kikkut tamarmik taamaattut, kisianni uanga iluarinerpaasarpakka aamma taamaattut. Ullup ingerlanerani orsukkut nammineerlutik anillakkunikku una angussaqqaareerakku taamaammat iluarisorujussuusarpakka. Aajuna aamma orsupalittunut pitsaasorujussuuvoq, foundationinik allanik akullugu aamma iluartorujorujussuuvoq, una Max Factoriminngaanneerpoq. Facefinity All Day Flawless 3-in-1 Foundation, Primer, Concealer and Foundation in 1. SPF 20-uvoq, qaamanerpaaq atortarpara. Ima svampimik ikkullugu kusaginerpaasarpara. Taava normalini panertunut iluarunartorujussuaq Diorskin Nude, imatut allaqqanngikkaangami soorlu aajuna Skin Glowing Makeup, taakkua tassa panertunut imaluunniit normalini piukkunnartorujussuusarput orsupalinngitsunut. Taava orsupalinngitsunut aamma iluartorujussuuvoq L'Oréal Foundation True Match Super Blendable, matches skin color and texture. Una kusanartorujorujussuuvoq, kisianni una taarpallaarpoq uannut. Qalipaatai taartorujuusarami uannut, uangalu qaammaraluttuinnarlunga ilaanni aappaluaruma ilaanni, qanormaa kajortumik undertoneqaruma kajortoq sungaartoq. Ima assigiinngitsorpassuupput foundationi, sulisut aperiniariuk, imatut ameqarpunga imaalisarpoq, imaalisarpoq, taava ikiorunit ajornannginnerujussuussooq, iluamik apersorujuk imaasiinnarnanga, foundationimut ujaasivunga amit qanoq ittuunersoq oqaluttuarigukku immaqa siunnersorsinnaanerussavatit qanoq ittut pitsaanerpaajussanersoq. Taava foundation eqqartoreerakkit pudderi eqqartussavakka, pudderi tassa imatut isikkoqarpoq aajuna presseqqasoq, MAC-iminngaanneersoq iluarisorujussuusara qalleqqikkaluaraanni pudderi takuneqarsinnaasannginnamik. Taarnerusumik peqarlutik ilai contourerlutik atortarpaat kusanartorujorujussuugami una qalipaateqarluarlunilu. Kisianni alla iluarineruara Rimmeliminngaanneersoq Stay Matte, taava kisianni pudderpassuaqarama misileraaniarlunga pisiortornikuugama taakku nungoqqaarusukkakkit utaqqigallarpara uku assigiinngitsut nungunnissaannut. Una ima orsupalittumut sivisunerpaamik orsupalitsitsinaveersaarneq ajorpoq, taamaammat una normalini piukkunnartorujussuuvoq. Taava panertunut piukkunnartorujussuusarput qillaraartortallit imaanngitsoq glitterertallit ima satiniunerusut immaqaluunniit, qanormaa dewy taamani imaattoq. Maluginiarpara aajuna qillaraarneruvoq sumut inississimanerinnga, taamaammat panertumik ameqaruit assarnik inissillugu takoqqaalaakka qanoq ippa, mattiusorujussuaq imaluunniit qillalaanngikkaluarpoq takusinnaavat, qillalaartortaqanngivikkaluarpoq kisianni reflekteertarpaa, taakkua apeqqutaasorujussuugamik foundationi pudderillu kusanarnissaannut. Taava ilaasa mineral atortarpaa, mineral uanga atussallugit nuannarinerpaajunngilara ulapinnartarnermi. Ammariarlugit, kuerariarlugit, imaattoriarlugit, aamma kueraqqeriarlugit, ila illit qanoq nuannaraangat, suut nuannaraangat, akoqarpallaanngitsut iluaraangat, akoqarpallaanngippata pressikkanik ujaasisinnaavutit, imaattoq ininneqartariaqanngillat. Mineral uanga misilinnikuunnginnakku pisiarinikuuakka uku. Mineral ilai aamma imatut isikkoqartarput uku kusanartorujussuarmik inissinnartarput. Kisianni tusappara ilaasa foundationereeraangamik uuminnga qallerunik taarsiallattartut, taamaammat pisiniarfinni attorsinnaanngukkit, malugisinnaagukkit, misissoqqaalaakkit, attuuaqqaalaakkit, taamaammat kusanarnermik angusaqarsinnaavutit. Taava ilai silikoniusarput, pudderit uku iluartorujorujuusarput ima, qanormaa matterujussuusarami kisiannili kusanartorujummik inerneqarlutik. Una e.l.f.-iminngaanneersoq High Definition Powder. Taava aamma assigiinneq ajorpoq, ilai qalipaatai qaamasorujuttut allaqqagaluarlutik, soorlu una nummer 10, kisiannili uannut taarpallaarluni ima qalipaataa, eqqarsaatigilluartarniarinnga qanoq undertoneqarnerlu, sungaartumik undertoneqarpoq imaluunniit aappaluartumik, taamaammat misissorluaqqaarlugit suusuuppat, pinnersaatit qanoq atortarpat, soorlu una isiginnaarlugu iluaqutaa. Aamma highlightereqarpoq, highlighteri kusanartorujussuusarpoq, aajuna. Ima highlightereqarpoq aamma highlighteri panertunut imaluunniit assiliisaarniaruit highlighterlugit kusanartorujussuusarpoq, aamma dimensioneqalertarami kiinaannaanani, soorlu takusinnaavat uanga qillalaarnikka sumiinnersut, taava kiinara iluseqarluarnerujussuuvoq imannak qanoq tunngaannarani. Taavalu bronzerit, bronzeri aamma imatut qalipaateqarput. Bronzeri ilai qillertortaqarput, ilai qillertortaqanngillat. Illit apeqqutaavoq suut nuannarinerit, ilaasa qillalaartorujuit kusagisorujuusarpaa, uanga qillalaanngitsut nuannarisorujuusarpakka, unnukkullu atussallugit aamma iluarinerusarlugit, taamaammat bronzeriutikka taamarsuaq ingerlapallanneq ajorput. Cool Bronzeri e.l.f.-iminngaanneersoq eqqaassanngikkaanni. Taava ilai imannak inissereertarput, bronzeri imaluunniit contourerut, highlighteri sinngorsaat. Ima qillalaartortaqarpoq, highlighteri ilai qillalaartortaqarneq ajorpoq highlighterluarusukkaanni. Una contourerissutit atorlugu iluartorujussuuvoq, kusanartorujussuugami. Taavalu sungaarpallaarnani aappaluarpallaarnanilu. Highlighteri kisianni una qillalaartorujussuuvoq, kisianni qillalaarnera kusagisorujorujussuuara uanga. Aajuna takusinnaavat. Taava aamma ilai qillalaartuusarput, ilai qillalaarneq ajorput. Ima soorlu pudderi taarpallaaq contourerutitut atorsinnaasarpakka, ersarissorsuunngikkaluarlutik kisianni suli malunnartarami. Taava aamma unnuk sølvpudderi atussallugit bronzeri kusagisorujussuusarpakka, aamma aajuna qillalaartorujuk, kisianni taamarsuaq qillalaarneq annikitsuaraaraannguamik pigukku. Allaanngilaq nunani kiattuni ullorpassuit seqinnisaarsimasut taamani isikkoqarrattarput. Puujungaqanngikkuma kiinnanuugallartut tassa taakkuugallarput, aamma iluarisorujuusarpakka uku eqqaalaarusuppakka-liaasiit ima ansigtsspray ima pinnersareerluni naammassereerluni sivitsorsarniarlugu atorsinnaanerit sprayerutit, aajuna Urban Decay-minngaanneersoq, aamma e.l.f.-iminngaanniit peqarpoq, taamaattoq. Imatullu isikkoqarpoq. Iluartorujussuupput, uanga iluarisorujussuuakka, taavalu Puderpallaarsimagaanni puditaa ersigunnaartittaramigit taavalu uanga misigisimavunga sivisunermik atasinnaanngortarlutik pinnersaatit. Tassa taakkuugallarput, tulliani suutikkusunnerit eqqaaniarigit, isinut singorsaat liipit imaluunniit arlaat sunaluunniit børstit suulluunniit kommentarit allanniarigit sorliit siulliutissanerikka. Tulleriiaarumaarpakka, qujanaq isiginnaarsinnaagavit, abonnerersimanngikkuit abonnererniarina taavalu nuannarigukku likerniariuk. Takoqqiliivippugut, ajunngitsunnguugina. Bye.